A pa se ti zavedaš, v kaj se spuščaš? A se ti zavedaš, kaj se delaš? Trombejš! To opet znaš ga. Well, he's not necessarily trying to say that he minds it, but someone plays evil tricks on that key. And he's not necessarily trying to say God can't be trusted, but someone plays evil tricks on that key. And certain situations scream for deviations, but somehow we always get stuck in the middle of this and that, and man, he should try less. Every time he's rejected, man, he loses affection, but don't we all do... Ko se bo slovenski ded pripravlja za surfanje, ne? Malo kruha, pa ko imaš pa to v roki, da malo pokažeš. Malo vitaminov. Dela malo bližje prijem, ga zoom ne dela. Malo vitaminov. Sadje. Na mestu peta, a ne? Stari smo zdaj prav kar rato. Profesionalno sem prav. Kaj bomo naredili? Bomo vprašali tole mamco? Bonjour, excusez-moi. Voulez-vous nous orienter s'il vous plaît? Parce que nous cherchons un plan de jalade, la vie. Nous cherchons plan de jalade, direction plan de jalade, la vie. Ah, vous ne savez pas. Ah, merci. No, zdaj se pa tam table, pa gremo. Kaj je rekla, da so table? Je rekla najprej, da sploh ne razume, kaj hočem povedati, ne? Pa sem jaz mislil, da jaz ne znam francosko, pa sem sam gotovo, da je ona čez mene, ne? Fun parts of being a hostel. Zdaj malo kaj razselili, imamo dnevno sobo, ne? Je ta utility room. Pa kuhna, ne? Tam vzad imamo shrambo. Pa danes je malo razmetan. Danes je malo razmetan. Drugač pa ne. Tamle, ne? So pa cigani. Le kakšen imajo. Ti to posneš. Mislim, to ne moš reči. Tako da, mi, če bo kdo kaj rekel, ne, mi nismo cigan, ampak smo hostari. Malo razlike. Komentarček. Ja, povedaj. Vode.
Znači, Jaka gre danes domov, ne? Zato smo se malo jutranji session zmenili. So I started to dance without wearing no seatbelt. So I started to dance without wearing no life vest. I started to dance. My plane nose went down. I heard the pilot talk regrets that the people didn't panic, 'cause they all stared at me and they started to dance without wearing no seatbelts. We all started to dance without wearing no life vest. Y'all started to dance. It was Morska trava za gnojenje. Napredek. Zagajenje. Zagajenje. Dobro jutro. Že iz kamere teži. Kaj? Pa poglejmo. Tipček. A boš kaj za pogret? Kaj? Borovničke? Borovničke. Ne, borovničke. Daj borovnico! Zdaj pa na valove. Dej še enega. Tole je hostarska predpriprava na val. A bo kdo borovničke? Daj borovničke. Hoče smučarja. jamming, and I hope you like jamming.
celebrating Mount Zion. Star slovenski pregovor pravi, da s svojim koreninam ne moreš bežati. In glej, tako daleč od doma, pa lastni brat. Se vi dve starejši, ki ima malo večji avto. And I hope you like jamming too. And the rules ain't no vow. We can do it anyhow. I and I will see you through. 'Cause every day Just another night. Full moon, just another parking spot. Ljudje to samo gledajo, ne morejo verjeti svojim očem. Kdo so ti trije? Silo jih bom storil. To so hostarji iz Slovenije. Kjerkoli leži parkirno mesto, kjerkoli je hostar, tam so hostarji. John, I hope you're jamming too. John knows how much you try. The truth again is high to keep you satisfied. Bardo so si malo posebne frizurce naredila za danes. Iz crni. Raka imam. Jaz pa uščka. Tole je hostarska večerna tura. Hostarji držimo smeri skupaj. There's been so many things that's held us down, but now it looks like things are finally coming around. I know we've got a long, long way to go, and where we'll end up, I don't know. But we won't let nothing hold us back. We're putting our show together, we're polishing up our act, girl. And if you've ever been held down before, I know you refuse to be held down anymore. Well, don't you let nothing stand in your way. I want you to listen to every word I say, every word I say. Ain't no stopping us now. We're on the move. Ježi se mi. Ja, to bo to, ne? Če bo tu. Mislim, da je to bo to, ne? Slava polinezijskemu bogu Tobotoju. Hvala za kulturo deskanja po oceanu. To so bili Polinezici, ne? To bo to. To bo to. To bo to. Katjušenga. Ja. Dobrodošli na planet Opič. Kaj še dogaja? Zabekan kokozo. Ko svet gremo loviti 1800 km stran. Oziroma, kle so metra pa pol valovi na Atlantiku. Mi bomo šli pa zdaj, ko smo dobili eno novico, bomo šli na en zigrat spon. Kam bomo šli? Ko bo pa res dober del. Ja, okej, kam bomo šli? Ja, kle, ne, zanimivo se pravi, gremo iz tive točke ti.
Iz točke ti gremo na točko ti. Iz tu ena, od tu dva. Okrajša. Pa kar po premic gremo iz Francije na Hrvaško. Direktiva. Nasipme doza. Ej, it's gonna be pumping sketchy lefts. It's gonna Gnarly way. Gnarly tubey rights. The most powerful in Croatian sea. Yeah. It's a pipe. It's a pipe master. Bajt master. Več pa ti zgledaš, ko so Tolanska, ne? A že bila v Negavi. Give up yourself unto the moment. The time is now. Give up yourself unto the moment. Let's make this moment last. You may find yourself out on him for me. Could you accept it as part of your destiny? I'd give all I have, but it's not enough. Gang fu. Ja, gung fu se piše. Sprav so začeli v bistvu v prvi dobi na gangu vadati. Ja, ali pa že stari Kitajci so bili z Gorenske. Gun fu. Ne, v bistvu Gungo sem ga na fu. na Gorjevskem še vedno rečejo pa kung fu. The time is now. Give up yourself unto the moment. Let's make this moment last. Give up yourself unto the moment. The time is now. Give up yourself unto the moment. Let's make this moment last. And we gave it time. All I